Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf bái ókkol, añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buliyóre. Yar baade yián tó ekkán Borma zubanor media, news media nam óiye de Miudo. Miudo media ibá óiye de Mogor media, Borma hotá hoileyo Mogor media. Te ibáttu de beci hotá hoiye, 8 minit 18 sekend asé. Hás gorí Mog bagir mutallek, Mog bagiye Arkanor maze 14 wán cóor kobza goríyore, Mog bagiye de asé ki goríbo, mani ere Mog bagir under de asé komiti wagaira, itara kanun wagaira banai diye, inor mutallek adde baki tinnán cóor, baki táki de Aikkab loi udda, ere Aikkab maze itara kobza goríbolla buli Mog bagi de asé ere lorai cúru goijje. Yar baade hás gorí bar muluk loiyóre, bar muluk loiyóre de asé Mog bagiye hondilla gorí tatallukat goríbo hoóde ganda ibár maze yó Mog bagiye de asé kucícor maze asé, en hoór. Yar baade dháke Bangladec loi. Bangladece yar age de asé inkar goijjíl, Mog bagi ókkole añára lettú gorí ham gorí no faijjúm. En hoil. Kiyólla Mog bagi hókumot no, amoto mazottu de asé ham goijjúm, en hoil. Yar baade arekkán beci dhoóñr mosola táki giyé, hás gorí Rohingyar mosola. Ei yián hoibálla saidde añí. Añí udún lamba maze no zair. Rohingyar mosola Mog bagi ókkole ki goittó sar hoddé yián. Toi Rohingyar mosola Bangladece hoiyé de hondilla, Mog bagi ókkole Arkanore kobza goilleyó Rohingyar mosola zodi hál no goré de óile, Arkanor mosola hál no óibo. Direct Bangladece kúli hoi diye. Mog bagi ókkole Arkanore kobza goilleyó Rohingyar mosola zodi hál no goré de óile, óde óde fosad yián mani kema no óibo, fosad yián no furaibo. En hoiyóre Bangladece icára goijjé Mog bagire. Yar baade Mog bagi hoódde Rohingyar mosola ziín Rohingya ókkol hátiyar dóijje tonzim ókkol asé, itarare hoódde Mog bagir torfóttu ekkán bad amma terrorist hoiyóre hoódde itarare title diya giyé. Saiyó ya. Tará nize terrorist yián no hoór. Rohingyar hátiyar dóijje de nize hókolla buli loredde itarare terrorist buli hoiyóre Mog bagir nozoror maze itarare de asé ekkán bad amma ókkol hoiyóre elan goijjé Mog bagi yián hoór. Boro hókumotor dóilla ba. Yar baade arekkán Rohingyar mutallek hotá hoódde hondilla Mog bagi ókkole hoódde Rohingyare ere Bangladecóttu wapes repatriation goráibolla buli ekkán dhoóñr mosola táki giyé Mog bagi hoódde. Rohingyare Mog bagir under e Arkanor zominor maze repatriation goríbolla buli duniyar lói de asé hondilla lobby gorá foribó, hondilla gorá foribó, yián de asé itara nenga dagga lói de asé itara, yián de asé báfa sinta gorá baki táki giyé goi yián hoór. Gorír ar no hoór. Rohingyare hondilla gorí wapes gosá foribó, aná foribó, Arkanor zominor maze repatriation gorá foribó, yiáno ekkán báfa sinta gorá foribó hotá. Duniyar lói miliyóre keéngori aná foribó de yiáno baki táki giyé goi. Yián loiyó báfa sinta, buzá sinta gorá foribó, en hoór. Tóile mor báiyain, Mog bagi ókkole ítara ehón Arkanor maze ítara buzé de añára hókumot. Añára ar eçé de asé, honíkkare añárar mani hélaf abas tulíbolla no dibó ítara, hás gorí Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim inore. Ítara terrorist buli hoiyóre de asé lokob diye. Aikká matamma ókkol. Buijjó né? Tará nize aikká matamma diya no hoór. Yar baade Mongdor enti de asé, ziín Mog bagi ókkole drone hamla gorí de asé, Rohingya ókkol, target Rohingya ókkol mari félaiye Bangladec dar goi diyé. Te iínor babote de asé, Rohingyar murubbi ókkole hás gorí duniyare de asé, zana raikké de asé, Mog bagi ókkole zulum goijjé. Iínor, mani, iínoró asé, ítarar uore case óibo, age ze dekí de, war crime. Mog bagiye war crime goijjé de, iínor case Mog bagir uore óit fare. Kiyólla Rohingyar murubbi ókkole iínore tulí dóijje hás gorí Nesal Nungi. Yiánor mutallek beci lekaleki goijjíl de asé. Buzón né? Tóile Mog bagiye Arkanor zominor maze tará buzódde ehón añára hókumot, añárattu uggúa hókumote mani public loi hondilla suluk gorá foribó, yián báfa sinta gorá foribó. Ar de asé nenga dagga loiyóre, baáror dec loiyóre añárattu hondilla de asé tatallukat ókkol gorá foribó, iín báfa sinta gorá foribó. Hásaton beci dhoóñr mosola óiye de Rohingyare hondilla gorí de asé, hon torikale añárattu wapes ana foribó. Mog bagir endilla de asé báfa sinta, iín beci dhoóñr mosola ókkol baki táki giyé goi. En hoiyóre midiyattu hoódde, buijjó né? Toi baki muúmikká hálotor uore hondilla óiye hoódde yián aní entezar gorá zaibo. Yar baade Bangladece ekkán cúndoijja icára goijjé Mog bagire. Yián onora fúnile buzí faribá. Bangladece hoódde hondilla Mog bagi honó hókumot no. Añára Mog bagir loiyóre lekthí gorí ham gorí no faijjum. Códorilla niyo, Rohingyar masala yó. Rohingyar masala zodi Mog bagiye hál no goródde óile, óu militari hókumote hál no goródde óile, Arkanor masala hál no óibo. Arkanor masala, Rohingyar masala hál no gorí zodi Arkanor masala hál goitte saádde óile, honodin hál no óibo, fosad bagi zai zaiboi. En hoiyóre Bangladece kúb cúndor gorí ekkán icára goijjé. Yián ammá beci lamba maáni uçé. Mog bagi akolman óile buzón sa. Ar militari hókumot ó akolman óile buzón sa. Buzón niya? Te militari hókumot sual no aiyér. Mog bagi zetó maze ehón maunó buzi onor kobza goijjé. Aikká boro kobza gorí bolla sar, sual aiyér de Mog bagir. Buzón niya? Tóile ehón mumikká Rohingyare de asé, hondilla gorí repatriation gorá foribó hoódde zinis yián mutallek ítarattú mumikká báfa sinta gorá foribó hoór duniyai loi miliyóre. Baki hóboror zoriya uçí aile báiyainore buzái dibolla Allar modot loi toiyar así báiyain. Entezar goró Rohingyar masala, Rohingyar bútore zetó maze Rohingyar masalare hátot loiyóre Rohingyar bútottu honó ekkán de asé, niz baze hál goríbolla honó uggúa murubbi zetó maze hát no barar. Tóile Rohingyar masala yián añí dekí de, yar age hoilam ban, óde Mog bagir gulam bana foribó, ar noóile militari hókumotor gulam bana foribó. Eddúr dekí, buijjó né mor báiyain, kiyólla hoódde, nizor koumor bútore endilla uggúa murubbi aijjó ói no óiye, hé, oinno oinno koum zendilla, Borma mulukor maze oinno oinno elakat asé, Arkanot asé, tará de asé nizor koumor sóhulotolla buli, nizor koumor azadilla buli zendilla gorí mehénnot gorér, héndilla gorí mehénnot añárar zin politics loi gelar, politics or part or maze aiyóre ham gorér, nenga nenga loi de asé, mili zuli, ítarattú zinis yián dehá no zar. Buzón niya? Sei eçé lamba hoilé asé, gar bura aiyé, añí to lamba hoibolla no sai, Rohingyar bodnosib bazi ókkol. Mumikká añí dekí de Rohingyar mustokbel añdár. Rohingyar mustokbel añdár, ó Rohingya ókkol. Añí dur hoiyum. Baki onora mumikká októr intezar goró, thaimor uore bikké lot faiba. Añí dekí de Rohingyattú óde óde gulami zindigi ektiyar gorá foribó de, endilla dekí. Mog bagir fokko óile uggúa, militari fokko, Borma hókumotor, NUG háwai hókumotor fokko óile uggúa, militari hókumotor fokko óile uggúa. Rohingyattú óde óde gulami zindigi ektiyar gorá foribó, endilla dehá zar kiyólla, añárar Rohingya koum beci bodnosib, añárattú uggúa endilla murubbi ói no óiye, zibáye Rohingya koumore hátot loi, Rohingyar azadir, hé, azadir de asé, masala yián no saá ítara, azadi no saá. Ítara gulami zindigi saá de, ítara hoité báiyain. Baki Allaye sailé sob kessú gorí fare, Allaye bi gorí fare de, hayat diyó fare, mariyó fare, rizikó di fare, moutó di fare, azadiyó di fare, gulamiyó di fare. Añárare Allaye de asé bout bosór gulami zindigi goráiye, mumikká añára Allar hañsé hát tuli dua goijjum, kucíc goijjum, gulamittú azadi óire, azadi zindigi gorí fella mor báiyain, Allaye kobul gorouk. Bekkúne añára Rohingya maa boináin, Rohingya fura community, duniyar decor baáre asó, bútore asó, bekkúne mili zuli óre gulamittú azad óibolla kucíc goijjum. Allah subhanahu wa taala añárar kucícore Allaye kobul gorouk, kamiyab gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.